Vale, pues vamos a empezar con una de las primeras entrevistas un poco más largas respecto... Bueno, tocan todos los palos, ¿sabes? Tocan todos los palos, pero la entrevista es a Igor Petrovich, que falleció ya en Bulgaria. La entrevista es del 2017, ¿vale? Es esta la entrevista. Lo primero que hacen es un poco de la introducción, que fue hombre de la URSS, héroe de la URSS, bla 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 bla. Aquí un poco que le dejaban conducir todos los aviones militares con sus títulos. Aquí lo vemos saliendo con el cohete, bla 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 bla, historias, ¿no? Y empieza la entrevista, que hablan básicamente de un libro que no he conseguido encontrar la primera parte de la entrevista, que dura otra media hora, que me jode un poquito porque no la he encontrado por ningún lado, pero me gustaría traducirla también. Son entrevistas muy interesantes y voy a seguir traduciendo entrevistas así de este estilo, porque hay material muy bueno en cirílico también, que he visto que no está ni doblado al inglés, ni subtitulado, ni nada de nada. Y esta está muy bien, muy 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 bien. Así que vamos al lío, a ver. Aquí dicen que van a seguir con Igor Petrovich Volk. Le pregunta sobre el libro, que por qué es tan importante, que siempre lo iba encima. No consigo ver cómo se llama, ya lo he intentado. Está en Kramesh, es que no consigo verlo. Así que a ver si lo descifro alguna vez, pues intentaré buscar el libro y leérmelo, la verdad, porque parece muy interesante por la entrevista que le hacen, pero no consigo descifrarlo. Dice que trata de que en la historia, como una civilización ha estado detrás de degradar a la humanidad. De una manera genética. O sea, que convierte la civilización de simples humanos a algo degradante. Dice que muchas cosas tampoco le son claras por ahora, a él incluso. Porque solo con una lectura al libro no le quedan todas las cosas claras del todo. Y aparte que necesita de algún especialista para muchas de las cosas. Ya que no es historiador, el tío no es... Es un astronauta simplemente, ¿sabes? Sabrá cosas, tendrá más tipo de información, pero dice que es un hecho que lo que está escrito de cómo intentan hacerle a la humanidad lo que le están haciendo al hombre, al genoma humano, que gente que está hoy día un poco más metida sabrá lo que le han hecho al genoma humano y lo que siguen intentando hacerle al genoma humano. Que hay muchísimos ejemplos. Y la entrevista es del 2017. Hoy, el 2022, hay muchos más ejemplos. Dice que siguen con... 2017, ¿eh? Que siguen con las bodas entre los mismos sexos en Dinamarca, en Holanda. Dice que están permitidos hasta 49 tipos de... Dice que se pueden casar incluso con sus propios hijos. O sea, un poco eso. O sea, estoy diciendo lo que el hombre está diciendo. A quien le parezca bien, bien. A quien le parezca mal, mal. Pero son los hechos, ¿vale?
él está exponiendo hechos y su propia opinión. Y que seguimos viéndolo con nuestros propios ojos, lo que está pasando. Dice, entonces lo que está diciendo es que alguien está intentando convertir la... la humanidad en una especie de consumistas, consumistas degradantes y no de individuos. Dice, sí, es absolutamente... Lo ha entendido bien. Dice, pero dame más hechos. Dice, ni que eso no se viera por las calles, por ejemplo en Francia. Literalmente ha dicho que se está convirtiendo Francia en un país de negros. No lo ha dicho despectivo, pero lo ha dicho. Perdón. Habla de los árabes, de las mezclas culturales, la pérdida cultural. Dice que no se va a quedar espacio para la gente que realmente quiera trabajar. Su punto de vista simplemente, que parte de razón lleva, no es que lleve razón, o sea, en lo que dice hay hechos que son evidentes, que hay gente que lo ve, incluso aquí en España, en todos lados. Hay gente que va y otra que no va a trabajar y no va a hacer absolutamente nada, pero él lo dice como un poco más... No sé, yo tampoco lo veo así del todo, pero él lo dice un poco más... El otro le dice que eso es tolerancia para vivir en armonía. Y él le dice que esa tolerancia étnica también la han inventado los de arriba, de los demócratas liberales. Dice, aunque no os guste, eso no es normal. Dice, entonces me estás queriendo decir que hay un tipo de armada de personas que se ocultan, de sectas, que aposta está haciendo que el camino del hombre de alguna manera vaya a degradarse, a peor. Dice, yo no digo eso. Dice, eso lo dice el libro. Dice, por eso debemos tener una información aparte, no solo la del libro. Entonces, por eso agradece que se le haya invitado y compartan todo esto. Dice, aquí ahora tenemos la oportunidad de compartir esto y leérnoslo hasta el final. Dice, ¿eres religioso? ¿Crees en Dios? Dice, por supuesto. Dice, ¿cuál de las dos? Dice, ¿qué quiere decir religioso? Y habla de que precisamente todas las religiones han sido creadas para cambiar el genoma humano otra vez. Vamos, básicamente explica que todo es un plan para ir degradando a la humanidad y manipulándola. Y cambiarle la conciencia, que eso lo podemos ver en el día a día, cómo nos fulminan con cosas subliminales y realmente ya no sabemos cuándo a uno le pertenece su propio pensamiento o es generado por ya sabemos quién. Y por eso dice que todas las religiones se entretienen básicamente con lo mismo.
Dice, yo por eso creo que existe el creador, que si no, no existiría el mundo, básicamente. Dice, ¿quién si no estaría entreteniéndose con todo esto? Dice, entonces, ¿cuál es esa civilización que quiere aniquilar al humano? Aniquilarlo o someterlo simplemente. Dice, yo es que no los conozco. Y ni sé dónde viven, pero este le contesta con, ya, pero tienes mucha información. O sea, de que es un hombre relevante y que él tiene contactos. Dice que como todo en todos los sitios se trabaja sobre el principio de buscar cuál es la quinta columna. La quinta columna, ahora más adelante el hombre empieza a explicar qué es exactamente la quinta columna. Dice que esa quinta columna básicamente ejecuta las órdenes de ciertas personas. O sea que está la quinta columna y por encima hay otra orden o lo que sea. Que no sabemos quiénes son, lo dice él, y probablemente nunca sepamos quiénes son. Ni lo vamos a ver. Aquí hablan un poco de los extraterrestres. Y él le contesta algo como, para hablar primero con otras civilizaciones debemos solucionar la nuestra, ¿no? Dice, no se pueden encontrar hoy día en nuestro mundo, dice en nuestro planeta, ni 1000 personas siquiera que estén conectados al campo informacional mundial. O sea, me imagino que es algo un poco más astral. O sea, un campo en el que se comunican. Que precisamente esas personas sí están conectadas. Que lo han cerrado ellos solo para ellos. Para que nosotros no tengamos contacto con el creador. Dice que tienen un programa que se llama X, que van lectores y ya han comentado ese asunto del campo informacional. Dice que en él se contiene el presente, el pasado y el futuro. Dice, ¿de eso es de lo que trata este libro? Le dice que no. Dice que eso de que existe el campo informacional y que podemos perseguir el presente, pasado y futuro por ese campo, que es un hecho para él. Pero que el libro no habla de eso, o sea, para él es un hecho eso. Dice que el libro trata de cómo lo ejecutan ellos. Los programas que utilizan. Dice, en todo caso, Satanás no habla de Satanás, o sea, dice Satanás, pero no habla de Satanás en ese aspecto de el tío con cuernos que se te posa en el hombro, sino que como un ente.
que no obliga a nadie a que haga nada malo. Что лучше? Он предлагает Той пути. Él simplemente ofrece путешествие. caminos. O sea que, de alguna manera, los de arriba no permiten que tú te comuniques en ese campo en el que ellos, que son unos 1000, sí se pueden comunicar. Y contactan con entes, por lo que entiendo yo, en mi interpretación, los que les ofrecen caminos Пътища за решение. para elegir, И большинство И избирает повечето самый избират простой. най-лесния, y la mayoría dice simplemente eligen el camino más fácil. най-простият от двата пътя. Perdón. И попадают в то поле, Y al final которое мы сейчас видим simplemente nos encontramos donde estamos. на нашей Което планете. виждаме сега на нашата планета. И какво е избавлението от тази пета колона? Dice, ¿y cuál es la conclusión de esta quinta columna? Значит, я похож на Господа Приличам Бога. ли на Господ? Dice, ¿te parezco Dios? Вашата гледна точка, Игор Петрович. Dice, pero tu punto de vista. Мы не можем на сегодняшний день Днес решить ние не вопросы можем да социального решим порядка в проблемите наших от странах. социален характер. Dice, nosotros no podemos ni siquiera solucionar nuestros problemas a un nivel de social, de un carácter social. Тези страни. В Болгарии в том В числе. En Bulgaria, en donde sea. също. Вот. Поэтому, значит, давайте сначала Затова решим эти нека вопросы. първо решим Dice, o sea que lo primero que debemos de hacer es solucionar esos тези Мы въпроси. сможем решить. Esos Это problemas. не так уж и сложно. Това не е чак На толкова трудно. сегодняшний Dice que tampoco es una cosa tan difícil. день сделать Днес всех людей Да направим бедными. всички хора Никаких не проблем бедни, нет. тогава Dice няма hacer проблеми. hoy a toda la gente no pobre, no está diciendo rica, está diciendo no pobre, А и за това няма проблем. Определить, no habría problemas. что каждый Трябва человек да будет се совладельцем. реши, че всеки човек ще е Dice, se tiene que decidir que todas las personas собственик tienen que tener soberanía propia Тех земель и на тех недр, земята, которые есть. en la tierra. И если это залежите, все които разделить на всех, съществуват, то ако се все раздели будут сред богаты. всички, всички Мало ще са того, богати. тот, кто решил Y así todos van a ser ricos, no se refiere a ricos de pasta, ¿vale? Този, Sino който que van a ser soberanos, algún tipo de riqueza interior para poder pasar al otro nivel, porque nos tienen, parece ser, atrapados en un nivel de degradación, de consumismo, que es lo que explica el hombre. Y yo lo interpreto así, lo que dice. не иска да работи, этим есть. А кто той хочет ще работать, ползва будет тези постоянно блага. Който совершенствоваться. иска да работи, Если вы тот будете би, читать мифы и ако обратитесь четете к литературе, митовете и се то обърнете золотой към век литературата, Vale, aquí le preguntan si es що да е утопия. una utopía. Y este le dice, ¿por qué va a ser una utopía? Първо, такава если вы будете утопия, читать мифы и ако обратитесь четете к литературе, митовете и се то обърнете золотой към век Dice que si tú lees los mitos y volvemos atrás, en la literatura antigua, през златния век, това е съществувало, когато dice que eso ya existía. были O sea, hay que tener en cuenta que si leemos un poquito, por ejemplo, la cronología de Fomenko o incluso Sir Isaac Newton, mencionaba también que le sobraban 1000 años. O sea, que la historia quizás esté escrita por quien esté escrita. Aquí el Vaticano es el que escribe la educación y escribe la historia, así que nos lo podemos creer o no nos lo podemos creer lo que está escrito. Sigue siendo una creencia que está en un libro. Tú te lo puedes creer o no. Y luego hay variantes. Por ejemplo, Fomenko ofrece una variante. Si buscamos más, hay otras variantes de la historia, ¿sabes? No es... Pues este hombre, por ejemplo, afirma que antes no había a lo mejor gente matándose con palos y está hablando de otro tipo de historia всички хора, дори и слугите, en la que había cierta no utopía, pero que se vivía con soberanía propia, са cada били persona. богати, защото не имели Todo el mundo era rico. са имали възможност да се обличат и да се Dice, porque incluso el siervo tenía la oportunidad de vestirse y comer. потому хранят, что все были равны. защото тогава Todos eran iguales всички са били a ese равни. nivel. Ако приемем, ¿Sabes? Ahora la gente se compara y por eso no hay nadie igual al otro. Es un estado mental más bien. No soy igual
a ti porque tengo más, pero eso no implica que sea mejor o peor que tú o superior. Pues antes él explica que eso no lo había. Че Атлантида е съществувала. Dice, entonces la Atlántida existía. Существовало. Съществувала. Y afirma que sí. Вие сте сигурен в това? Dice, ¿estás seguro? Вы знаете, Sí, sí. Да, и разбира она се. была И уничтожена. тя е била Y fue destruida. Уничтожена так же, как Содом по и същия Гоморра. начин, както и Igual Содом и que Гомора. Sodoma y Gomorra. А каква е била причината? Dice, ¿por qué? ¿Cuál es la causa? Потому что они Защото доходились до такой те же са степени, стигнали до где не осталось нивото, земли. когато Porque llegaron al nivel donde не останал нито един праведник no había gente que obedecía. La desobediencia destruyó сред тях. la civilización. Може би Генерада. разбирам отговор на въпроса. Dice, entonces ahí es donde encuentro yo la respuesta a la pregunta de И че скоро приближава muy pronto nos toca a nosotros vivir eso. праведници все по-рядко се намират, Игор Петрович. Dice, cada vez hay menos gente que obedezca. Прав сте. Dice, así es. Приближаваме се. Если ничего не будем делать. Ако не правим нищо, Dice, y si no hacemos nada, Точно за това ви питах. dice, por eso te pregunto, ¿qué hacemos? Я еще раз спрашиваю. още Я веднъж похож питам, на нима Господа приличам Бога? на Господ. Dice, te vuelvo a repetir, ¿te parezco Dios? Още веднъж ви питам само за вашето. Dice, y yo te vuelvo a repetir, simplemente pregunto por tu punto de vista. Даже Бог помогает только тем, Господ помага само на онези, Dice, incluso Dios ayuda solo a esos que ему помогли които и делают. искат да им бъде quieren que les sea, quieren recibir esa ayuda да помогнат и правят всичко y hacen todo lo posible самите те, за да стигнат до там. para llegar a eso. Трябва да се обединяваме, Dice, por eso tenemos que juntarnos да вършим онова, което трябва, y hacer lo que tenemos que hacer, simplemente, за да можем да живеем в социална държава. para vivir en un Но país в social. такава социална държава е необходимо да има свободна енергия. Dice, pero para realizar eso necesitamos de energía libre, Необходимо е да има друг начин, ако щете, дори на придвижване. otro tipo incluso de transporte. Energía en cuanto a transporte se refiere, incluso también ha dicho, o sea que energía de cambio de energía total, interior, exterior. В този смисъл En ese aspecto, dice, ¿y este por qué? Подождите, кто Чакайте, мешает а нам кой ни пречи Dice, ¿y quién nos molesta да разпределим всички богатства de compartir todas las на riquezas планетата сред en el mundo, всички хора? entre nosotros? вероятно, ако използвам вашия отговор, Dice, si utilizo точно тази пета колона и го tu respuesta, esa quinta columna, ¿no? Ahí la hace un poco la pillada. Ну так как и тя е доста силна. Y es muy fuerte. боретесь с А пятой защо не се борите Dice, ¿y por qué no lucha en contra de ella? с колона? Игор Петрович, вие правили ли сте опит Dice, Igor, ¿usted ha hecho ese intento да се борите с бюрократите по време de luchar contra los burócratas на Съветския съюз, en tiempos de la Unión Soviética? с които съм чел, че сте имали много Dice, con los que he leído que tenías muchos rifirrafes. остри противоречия? Разбирахте ли се, например, добре с Глушков? Так поэтому Y le ha dicho, ¿te entendías con Gustov o algo por el estilo, que no sé quién es? Советского Союза Ну не и за стало. това изчезна съветския. Dice, por eso desapareció la Unión Soviética. Конечно. ¿En serio? Dice, sí. Заради вътрешните интриги в ЦК на КПСС? Dice, básicamente por lo interno, no por lo externo. Никто на Советский Союз не нападал. Не е нападал. Dice, nadie ha atacado la Unión Soviética. Была информация о Имаше Dice, lo que había era информационни атаки, полевыми ataques informáticos, informativos. за които се говори в Тоест, тази вие казвате, книга. че Съветския съюз O sea, dice, lo que está diciendo es que la Unión Soviética умишлено, aposta, умишлено, se derribó aposta. Разбира се, Dice, por supuesto. същата тази пета колона. Dice, por esa quinta columna. А тя има ли си друго име? Кои са Dice, ¿y tiene otro nombre esa quinta columna? началниците на петата колона? Это пятая колонна только O si tiene otro nombre, o le pregunta ella un poco por la quinta columna. тази пята колона само помагаше Dice, esa quinta columna lo único que hacía era ayudar на онези, които искаха да стане така. a esos que querían ejecutar eso. O sea, que está la quinta columna, hay algo por encima que manda órdenes, la quinta columna obedece y simplemente ejecuta esas órdenes, pero a su vez, pues,
va bajando, va como una pirámide, ¿no? Ellos mandan, los otros ejecutan o hacen que ejecuten los de abajo a su vez hacen que ejecuten los de abajo y así con un sinfín de... Bueno, hasta llegar a nosotros, los plebeyos, Ако аз започна да предполагам, que a su vez somos los más afectados y aun sabiéndolo tampoco hacemos una cosa. вие ще вдигнете ли ръка при положение, че Ahora le hace levantar la mano en el caso de que diga una cosa acertada. O sea, le hace un jueguecito, ¿no? каже верния отговор? Dice, si digo la respuesta correcta, levanta la mano. Y este le dice, sí, inténtalo, venga. Да речем, рицари Dice, vamos a decir, no es reyes, sino nobles, илюминати, illuminatis, масони, masones, que es lo mismo. Масоны и иллюминаты это одно и то же. Масони и иллюминати е едно. Dice, masones, illuminati es lo mismo. вие не вдигате ръка, но реагирахте. Dice, no levantan la mano, pero ha gesticulado, o sea, que ha reaccionado. Не. Именно они этими и Точно занимаются. те се занимават. Dice, precisamente ellos se entretienen con eso. Y no es una teoría de la conspiración tampoco, o sea, todo el mundo sabe hoy día de la Orden Illuminati, incluso cuando se fundó las cartas de este, ¿cómo se llamaba? El grado 33, Albert Pike. O sea, hay demasiada información ya como para decir es una conspiración o no. El Club Bilderberg, los banqueros que están dentro, cuando hacen las reuniones. O sea, la tele no te lo va a dar porque ya sabemos quién ha comprado la tele, pero que tampoco hace falta ser aquí un superintelecto para saber la existencia con investigar un poco y a quien le interese buscar de verdad, pues sabe que Но това не е ли поредната теория que на existen. конспирация? Y este le vuelve a decir, pero eso es una teoría de la conspiración, ¿no? Уж то, что их клубы Обаче законспирировали, техните то вы не клубове, извините. техните ложи са Почти в конспиративни. каждом городе, Почти във при всеки входе, особенно в град. северном городе. Dice que sus clubes están operativos en casi cualquier país, sobre todo en los países, o sea, en ciudades más, en ciudades más grandes Рисуване не могат да се y que incluso tienen как се нарича. Не всеки масон, който que tienen sus propias estructuras, pero que no todos los masones saben влиза в града, знае al entrar en la ciudad donde la manera en la de meterse en esas estructuras y encontrarse con otro masón. къде да отиде, с кого да се свърже. O sea que ni siquiera entre ellos tienen unos contactos cuando cambian de ciudades o de países o incluso de grados que no se encuentran, que según el grado, según va por jerarquías. Игор Петрович, предлагам да направим пауза, след което се връщаме отново. Aún llamándose hermanos entre ellos, va por jerarquías. O sea que ellos también obedecen y están en las mismas y hacen sus cultos diferentes y va por grados y Да бъде много откровен. aquí hacen una pausa y aquí vuelven y faltan 10 minutitos, así que vamos a ver. За това, че Съветския съюз се унищожен умишлено, Dice, илюминати aquí и масони. vuelven a decir lo de que los Illuminatis y los masones han destruido la Unión Soviética. В този смисъл, как гледате на ролята на Dice, entonces, ¿cómo ves tú a Горбачов Gorbachev за всичко това? en todo esto? Като Y él contesta como un traidor asqueroso. на гнусен предател. O sea, no lo digo yo, lo está diciendo él. Но той е един от най-уважаваните политици в целия свят, според медиите. Dice, según los medios de comunicación, él es uno de los políticos más respetados. Средствата за масово осведомяване. Как он может быть Dice, ¿cómo no? политик? Как може да се смята за друг политик? Да не би да го Разве мразите? он сделал то, что не могли сделать Направил това, което столько не можеше да десятков, направи сотен лет? десетки, стотици Dice que ha hecho algo que no se podía haber hecho en decenas o cientos de años. години. Но да не би да го мразите за това, че той лично закри програмата. Dice, no lo odiarás porque él tumbó un programa de energía Goran, que se llama Goran. Открил програму Енергия Боран. Да ну что, Какво говорите? Dice, ¿qué va? ¿Qué está diciendo? Горан
Dice, ese programa y sin él también habría caído. Dice, ni siquiera hace falta hablar de ello. Dice, eso estaba mal formado, mal generado. Величието на Съветския съюз, ако Dice, si me deja hacerte esta pregunta, que si ha sufrido por la hegemonía de Rusia, de la Unión Soviética. позволите да употребя тази дума. La Unión Soviética, perdón. Девочка, Аз не съм момиче. которая Este le dice que no es una niña, que la ha dejado su novio para que le diga eso de te puedo hacer preguntas o no. Vamos, que el tío le puedes hacer todo tipo de preguntas, que es un tipo duro. Което е напуснато от мъжа си, за да страда. Но Съветския съюз не е тази държава, която беше. Y el otro le dice, pero es que la Unión Soviética ya no es lo que era. еще, ну, естественно, Естествено, по сравнению в с тем, что сравнение с происходит на това, сегодня което в става России, днес Dice, sí, a comparación de con lo que está sucediendo hoy, в Русия, разбира се, en Rusia no es lo mismo. аз се гордея, La entrevista es del 2017, ¿vale? O sea que no estaba ni guerras ni que en los últimos años ha cambiado esto bastante. Tener en cuenta eso. я жил в самом лучшем с това, че съм живял в най-добрите Y el tío dice que está orgulloso por haber vivido los mejores años allí. когато е имало как подем, человеческого Que había poder, както на ентусиазма на хората, más entusiasmo, имаше и технически постъпки, avances tecnológicos а и културни. y avances culturales también. Съгласил. Dice, con los últimos estoy de acuerdo. Много пари за въоръжение. Dice, pero también gastaste mucho dinero en armamentística, en el sector armamentístico, И надпревара в въоръжението, Игор Петрович. en armaros. А вие бяхте и част от военната. Dice, y tú eras parte de esa industria. За мой израз, Я хотел бы спросить искам да сейчас, попитам если вот сега, заявляют товарищи западные украинцы, что другарите от Западна Украина твърдят, Dice, yo te quiero preguntar por nuestros compañeros, los ucranianos del oeste, bueno, sí, los proucranianos, los ucranianos nacionalistas, vamos. москалей на нас жизнь, En esa época estaba la guerra medio activa, no estaba en conflicto bélico como ahora, pero había un conflicto entre proucranianos y prorrusos. Los prorrusos, de hecho, estaban aniquilando por lo que se dice, ковците трябва да бъдат por lo que dice él, también на ножове, dice que buscaban apuñalar con cuchillos a los... Тимошенко заявляет, что Тимошенко заявява, Timoshenko incluso decía de una bomba atómica, o sea que ya el conflicto estaba activo desde el 2017, en que unos odiaban a otros, aunque todos vienen de Kiev, pues por lo que sea, атомной бомбой нужно se atacaban. може да бъдем унищожени с атомна те, бомба. кому Pues eso, decía que tendrían que ser aniquilados con una bomba atómica Timoshenko. Унези, Dice, y yo te pregunto, които се казва, това трябва да се si nos quieren atacar, ¿qué es lo que podemos hacer nosotros? хванат за оръжието или нет, Dice, ¿cogerías tú el arma o no? или не. я вас спрашиваю. Питам вас. Dice, te pregunto a ti. Аз ще ви отговоря, но да не би да сте пристрастен, защото Dice, yo te contesto, pero parece que estás como... El tipo es ucraniano, ¿eh? El astronauta. вие пък сте роден в Украина. Сте Y le dice, tú has nacido en Ucrania. израснал в Нет, Украина. потому что вы уроженец Украины. Я украинец, Аз съм украинец. я сам Sí. украинец. Dice, sí, yo soy Аз съм ucraniano. украинец. Поэтому я и говорю, Именно вы това казвам. Dice, y por eso te lo digo. если вас хотят Ако вас зарезать, искат вы что, да ви сопротивляться не заколят, будете? няма ли да Dice, si quiero apuñalarte, te defenderías. Личното достоинство и суверенитет е Dice, sí, proteger tu soberanía, bla, bla, bla. описано Dice, incluso está en la Biblia. в Библията. Одну секундочку. Не, чакай, Да, чакай. что это достоинство и жизнь. Dice, no, espera un momento. Dice, la soberanía es una cosa. Yo te hablo de la vida, la integridad física. Животът са различни неща. Така е. Да, да, так. Так если вас хотят Dice, зарезать, si te ataco, Няма ли да се съпротивлявате? ¿te vas a defender? В случай, да. В любом случае. Dice el otro, sí. О, отлично. Dice, pues bien. Ждались, вам знакомо такое? Тоест, известен ли ви? На мен, да.
le pregunta por un autor, pero no... Ya lo he escuchado varias veces el vídeo y no sé quién es. O sea, no lo escucho bien. Веднага след приключването на Великата Отечествена война, какво казва той? Dice justo después de no sé qué guerra... ¿Qué es lo que dice él? Что мы вас будем уничтожать. Ние И ще он ви сказал, унищожаваме. сорвался под конец, что мы И должны той се уничтожить. Dice sí, en el 47. Трябва да унищожим. Dice sí, exactamente dice eso. En el 47 menciona que Должны уничтожить самый непокорный народ в мире. que hay que destruir la nación más desobediente. O sea, que hay que destruir la desobediencia. En plan de los rusos. O la Unión Soviética o lo que sea. Ese tipo de... Esa nación en concreto hay que destruirla porque es desobediente. Y eso a los de arriba no les gusta. Les gusta la obediencia. Que se haga lo que ellos quieran. Porque así se mantienen siempre ahí. Мы не должны были защищаться после этого. Нима не трябваше да се защитаваме. Dice, ¿nosotros qué quieres que hagamos? Dice, ¿no tendríamos que defendernos o cómo? Тоест, вие в момента потвърждавате теорията за бавно изтощаване. Dice, entonces tú estás respaldando la teoría de lentamente agotar un pueblo И унищожение на Съветския съюз y destruir la Unión Soviética от Съединените американски щати. por los Estados Unidos de América. Която е No creo que se refiera, si está hablando de masones y de tal, él sabrá que todos están en la misma... que una cosa es lo mismo que lo otro. писана още 1947 година. No que unos quieran destruir otros. A lo mejor quieren destruir al pueblo, pero no es que los rusos buenos, el otro... La política es la política en todos lados. Същия автор, за когото говорите. Y ya sabemos quién hace esa política. Y si no se cumple, ya sabemos lo que ha pasado más de una vez. Cuando no se cumplen las órdenes que deben de... que dan los de arriba, de esa quinta columna que hablan, o los que están por encima incluso de la quinta columna. Ellos no se dejan, o las dinastías Rothschild, o todo esto que ya te digo, para quien está un poco puesto, quien ha investigado un poquito sobre el tema, verá que están detrás de absolutamente todo, que no se van a dejar esto sí y lo otro no. Aparte estamos viendo el funcionamiento de casi todos los países y es básicamente absolutamente lo mismo, es que es lo mismo. Lo llaman de una manera o de otra, pero el modus operandi es el mismo. Я во всяком случае Във всеки с этой случай, теорией аз не знаком, но не съм запознат но с я тази с ней теория, съгласен. но съм съгласен с нея. Dice que está de acuerdo con esas teorías, pero que no las conoce. Игор Петрович, вие сте като че ли политически ангажиран човек. Dice que está como enganchado políticamente a... O sea, como a solucionar políticamente Пристрастен и заангажиран. eso, que está... ¿cómo se diría? Que quiere solucionar políticamente las cosas. С какво? Quiere hacer un cambio. С една нова концепция. Eso, una nueva concepción, dice. Нови концепции. За един нов начин на живот, за Dice, para un nuevo tipo de vida, ¿no? Para vivir de otra manera. едни нови отношения. Нови отношения. Ну, вы... Защото искам да ви задам следния Вие въпрос. задавате Чакайте, странни чакайте. въпроси. Подожди. Dice, eso es una pregunta un poco rara. Искам да ви задам Я следния. хотел бы... Y ahora le pregunta otra cosa directamente, porque la pregunta es un poco estúpida. Страдате ли за унищожението на промишлеността Dice, ¿sufres por la destrucción de la hegemonía в Русия? de Rusia? Промышленности в России. Като разбрах, че не сте момиче. Dice, ahora que sé que no eres una niña pequeña, que la ha dejado su novio, la está haciendo ahí lo de antes, la bromita, ¿no? И трудно страдате, но как го Y vamos, que no te afecta nada. живявате това? Такие страдания, ну как вы это Я переживаете? страдаю по Да, страдаю. Dice el hombre que sí que sufre Разбира се, за унищожаване por la hegemonía, la destrucción de la hegemonía de Rusia. авиационной. особено на авиационната промишленост. Потому что Dice sobre todo la aeronáutica, la industria aeronáutica. авиационная Защото промышленность это самая авиационната главная промишленост промышленность е государства. главната промишленост Dice que esa industria es la más в importante държавата. Если есть en el país, авиационная Ако en има cualquier país. авиационна промишленост, все абсолютно Dice que si la hay, todas las demás industrias funcionan perfectamente. всички останали видове промишленост, защото за авиацията е необходимо абсолютно Dice porque para la aviación se necesita de todo lo demás. всичко. De hecho, solo hay que ver
los países que tienen ese tipo de industrias, cómo funcionan, o sea, están por encima de... económicamente están por encima de todos los demás. Это уничтожить Което се създава в този свят, когато бъде унищожено това, Dice, y cuando una vez se destruye eso, todo empieza a decaer, esa industria. започва бавно да деградира. Empieza todo a degradarse. Остават 2 минути до края Поко на а поко. гостуването ви. Още веднъж бих искал сърдечно да ви благодаря за това, че намерихте Aquí le agradece un poquito y le quedan 2 minutos y le va a hacer la pregunta relevante, ¿no? Ahí, Искам да vale. ви задам един много важен въпрос. Dice, esta es muy importante, que todos quieren que contestes, ya que eres astronauta. Вярвате ли в съществуването на извънземни Dice, ¿crees en la existencia de extraterrestres? цивилизации? что значит вере, они просто Какво существуют. значи вярваме? Те просто съществуват. Dice, ¿qué quiere decir si creo o no? Ellos simplemente existen. И, кстати, мы, И между другото, но цивилизация Нет. Ариан, цивилизацията на Ариан, Dice, y de hecho, los arios, на руснаците, los rusos, е единствената цивилизация, която es la única е civilización дошла на Земята от космоса. que viene del cosmos. O sea, no sé a qué se refiere exactamente. Dice que es la única civilización que viene del cosmos aquí al mundo. В този смисъл, И в этом смисъл. може би наистина, Dice, en ese caso puede que de verdad, когато сте летяли cuando has volado в космоса, са се случили en el espacio exterior, необикновени неща. has visto cosas que no son normales. откуда же я знаю? Может, Откъде где-то да искать? No lo sé. ¿Cómo voy a saberlo? Dice. Como si él ha estado, pero como si no estuviera, ¿sabes? Мне об этом не докладывали. Él estaba ahí en la nave. Никой не ми е доложил за това. Dice, nadie me ha dicho nada respecto a eso. Петрович, има някакъв странен код на Dice, hay entre los astronautas allí como un código secreto, ¿no? всички космонавти. Да не се говори на тази тема Que no se hable del tema. много открито. Ahora viene una pregunta interesante porque el tío dice, los arios vienen del cosmos, pero mira lo que responde ahora. Но самия факт, Не, не е така, няма нищо такова. Значит, ну если у нас уже времени нет, ничего Нямаме време подобного, я вече, еще раз нищо говорю. Dice, no tenemos tiempo simplemente, por eso no... Да кажа. Все, что я знаю по этому вопросу, я Всичко, вам което Dice, todo lo que quiera yo te lo respondo. съм готов да го разкажа. En la próxima media hora, pero es que queda un minuto, coleguita. Следващия половин час, ако трябва. тъй като нямаме още половин час, ще оставя тази врата широко отворена и ще ви благодаря Y dice que le deja la puerta abierta, lo que pasa es que el hombre ya falleció también. съществуването на извънземни Y que dice que gracias por decirle de la existencia de extraterrestres. цивилизации. Extraterrestres quiere decir de otra tierra. Extraterrestre, no extraespacial. ¿Vale? O sea que otras tierras puede haber. Все пак вие сте герой на Съветския съюз и можем да ви вярваме. Dice, usted es un héroe de tal, o sea que le podemos creer. Vamos, es la autoridad y debemos de creerle. Съветска съюз, можем верить вам. Вы знаете, вот ты Вижте, сказал, что вроде казах, честь космонавтов, что они не говорят о том космосе. Кожата А е им чиста. говорить Habla ahora del código del honor. нечего. Я об этом Карах космонавтите да говорят. Dice, a los astronautas no les digas eso del código de honor o que te hablen За това, което става в de lo que está pasando en el cosmos, en el espacio exterior. космоса. кто-то говорит, Те просто не знаят. Dice, ellos simplemente no lo saben. No saben. Такова. No saben lo que pasa en el espacio exterior. Ние не сме били в космоса. Dice, nosotros no hemos estado en el cosmos, en el espacio exterior. Ако някой твърди, Y si alguien te confirma eso, това не е вярно. no es verdad. Не е истина. No es verdad. Това Es un mentiroso. поредната хипотеза, над която ще Dice, pues esta va a ser la siguiente hipótesis. Por eso no me cuadraba a mí que diga que vienen del espacio, que era más o menos por aquí, que los arios, los rusos caen del espacio, esa civilización, y aquí te dice que no hay nadie. Entonces yo no me lo explico, pero tampoco sé cómo se ha creado la humanidad, que si viene de una célula y ahora es súper... Tenemos estos organismos súper complejos, así que igual si sabe algo que los demás no, igual está
diciendo medias verdades o cosas por el estilo. Este se lo agradece, que muchas gracias, ¿qué tal? Así que yo creo que se ha acabado ya. Dice que está muy bien cuando las personas piensan por sí mismas. O sea, aun siendo él la autoridad y que debemos de creerle, te dice, piensa por ti. Saca tus conclusiones. Muchas gracias, Igor, por la invitación. Así que a ver si encuentro documentales por el estilo, que hay súper interesantes que he encontrado, y los comento y traduzco. Sobre todo traducirlo, comentarlo no tanto para que no se alargue mucho. Pero ahí os dejo este y luego vamos a por el próximo.